Miał czelność, jak to ujął, być szczery i wyznać mi wszystkie oszustwa. Mówiłem ci, że Javier to kłamczuch. Jak zwykle popełniłam błąd. Nie gadajmy o tym, głupku. Zmieńmy temat. To nie on mnie zdołował. Co cię gryzie? Chodzi o mnie. Wszystko się pokręciło. Najpierw Javier mnie okłamał. Potem najlepsza przyjaciółka Luján znienawidziła, a Mia chce wykopać z zespołu. Jeszcze tylko nie wpadłam pod pociąg. Jestem naiwną kretynką. Chciałbym być tak głupi jak ty. Czemu? Bo wszyscy kłamią, a ty zawsze mówisz prawdę. Wierzysz w ludzi i postępujesz jak należy. Jestem naiwną idiotką. Chciałabyś być jak mój ojciec? Kłamie cały czas, nie wierzy nikomu i nikt nie wierzy jemu. Wątpi nawet we mnie. Chodźmy na próbę i zapomnijmy o tym. Dobra, zjedz tościka. Tata sam zrobił. Kawałeczek. Niezły. Tak? Ohyda. Spróbuj. Nie. Gryza. Maleńkiego. Wygląda kiepsko, ale jest smaczny. Naprawdę?